Kedamtang penang apor pen methang apok kachelanangji aphan pura Tengkeralangso Tumprop arong amekar Martin Ingti kachomatha ahin pen bang 13 atum aphan api apo aphan thangnat kaparju avepin pen kachongdat damji aphan pura Mizoram State Aizawl along kebidam koklo. Pirthe kerengdun nangji aphan pura monit atum me heno akam keklem asai West Karbi Anglong Kheroni PS lapen Baithalangso Police Station kaparlo Thongja Dera arlok pen Ronghidi angkang kadokave bang 13 a-osomar atum aphan Martin Ingti abang ponsi bang ahem ahem thondun koklo. Ili hem asopo abang amen ke Martin Rongphar. Arta ko-an dopo? Arta abang ningkan 16. Hala kepondet abangphu nangli sopo aphan ponji, lason lasonsi kam kanghoi ponji pu alam nangthan do ma? Ave, nelitum along nangli ke chinidunde pin ma? Chinidunde, nelitum kam klem namlap. Hem isi ta mat, nangli rong amen ke? Neli rong amen Dera arlok. Bina Rongphar arong. Komatlo non la nangli sopo aphan kiridun nangcherapdun abang? La itum asar la J I Kathar si nangcherapdunpo. Alam lasonlo je, Dera arlok lapen Ronghidi kadokave pen pangrumpet pulo tangte bang Dera arlok pen Ronghidi an ke bang 12 osomar do. Bang 13 si. Bang 12. Ronghidi pen bang pho lapen Dera arlok pen bang throksi ke. Ke bang 12 pen Baithalangso pen bang hini. Kadokave osomar bang 14 do. Amatsi hem pen abang ke sarpi sarbura atum ta chinine, ahem abla bang 12 a-guardian atum ta mane lason, lapusi kedo, pusi kedam pu ke, mane pusi kedunji pu alam ajahak atum abang chini do seta kisuman atum chinidunde. Seta nelitum abirta kelong abang ke hala Bor-im Ingti pu abangsi alanglitum aphan chaklo laso osomar aphan. Bor-im Ingti konat amonit lo? Bor-im Ingti pu abang ke Tengkeralangso Tumprop helo abojar lo. Lapen Tengkeralangso Tokbi arong alangli kedo. Helo lapen la Bor-im Ingti hem ta nelitum dam he. Humri lo, nelitum mobile pen net location pen langsi kahumri kahumri si kedam ahem kapale la-an. Pen ajo baji 9 ra minute 5 hala nelitum kele. La-an lo si labangso ahut api apo aphan ta pukang lo he. Mane thankang pamelo, kethankang alam abang je lasonlo. Nangli sopo lo ma pu, mane photo pensi, mane kapeklang damlo, apai apo aphan. Photo peklanglo, la nangli sopo lo ma pulo, o kalanglo pulo, alangli nangchethakdunlo. Asarbura abang mate ithe ta nangningjedunde, asarbura lapen achor abang ke, apai abang aphan, apai abangsi, nangli sarpi abangsi nangningjedun. Amat o kalanglo pulo, pala si thanlo, amat o lasonson. Mane hem Ronghidi pen Dera arlok kadokave osomar lasonsonlo, alangli pondetlo, mane kepon alam abang ta hem nana atum chinidunde, seta alangli kepon abang ke, alangli osomar aphan pulo nangdunnon. Mane chiklo, achiklo le nangtum doji seta nangtum ning kehanglo. Lapen hajira le nangtum doji seta ning hanglo, pen hajira pulo tangte arnisi 400, lapen chiklo do pute chiklo jon 2000. 12,000 tangka nangtum longpo lapen nangtum nini ba nithom mane klem ta nangtum tangka long. Chelong longji. Ko-an nangtum la ye pu ajasi Bor-im Ingti dak pen ke. Abang ke 20 bak dokok. Tahai nangli po. Sopo aphan kepon ahut nangliphan hukum hang ma, Martin, mana ta? Nanghang he, thego, thego longle, pen oso tang nangthan the. Amatsi kepon ta arjudunde. Hase chokle roksi, alangli phone nangkurilo, mane neli abang neli ning thehaklo. Nang la-an akhai lo pisi do nangji ma pusi ning thehaklo. Amatsi hadak pen ako neli ning chereng lo thesi neli kachini monit Sanjoy Rongpi aphan phone kuri thelo. Nang thek muchot, chini muchot, re muchot lo apot ko la nang mumar atum aphan ke piviri pangbo ta nang kam lo pusi ne awala bangso oso aphan pulo. Non konat adim si non laso gari pen kangtun nangji? Non laso adim ke ha Mizoram si dampo. Alanglitum pulo, Silchar le chongda dam nang pusi pulo, amat Silchar pen ta adim terek phaklo, amatsi hapu Mizoram pondetlo, hala Bor-im Ingti abang. Bangso aphuthak osomar api apo atum pen akoi kevan ateng ke Martin Ingti osomar atum aphan kachobi dam anam chovandet pusi akoi pipon. Labangso alam kedamtang APHLC mass joining Hamren rongsopi along kapadopon ahut kedukdet api apo atum mekri meklang pen chethandunlo. Bangso aphuthak APHLC amaiphu J I Kathar pen West Karbi Anglong DC Krishna Barua aphan pinpur alo tokjir pen kipi atengsi prapjin pen saideng ponsi kangbodet abangphu bang 9 aphan Mizoram Aizawl ahavar along an ponsi kangthum damji aphan kedamtang Chiti niphai 2 arni West Karbi Anglong Hamren rongsopi along pen bartanglo. Bangso sirkep atum aphan kangthum damji aphan pura West Karbi Anglong Deputy Commissioner staff atum chelangsi barponlo. J I Kathar si mane, J I Kathar sir si petition isi letter nangthon lapuson si nelitum kachini. DC along. DC along kalang, DC office along. Laso pensi non alangtum aphan longlo, lapen nangkangthum nangpo pu lo bo. Kalang nelitum thum nangpo pu la DC staff. Bang ko-an aphai lo nangtum pen non kangthum damji ke? Tum bang, nelitum la office staff bang pho do plus la security atum bang nerkep sirkep bak do. Ha osomar bang ko-an lo nangtum kangthum damji ke? Non osomar aphai bang sirkep bak do pusi nelitum a list along kelong. Amen kelong he. Bang sirkep an bak do. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.